Kami mangido sian bona dia suuton. Kasabay elu mazo tua materi bata. Ala nunga dia ala imana sada ama sia tonga di bagas nami. Asarade inganan ni damangon di ban di inganan na pinere dinai. Elu mazo amang perbesinami. Mauliate mahu badua lima. Elu damang ma tubangi sini putaon manang boros dipati na menjaga akapanirion dia ka zol manang jumolo dia la tuata asau nang bersisukunan akal nang perjoloi tuarina perpurion do tu rajabius elu damang mazo tu habonaran di utataun. Mauliate ma, kupatuluhami ma amang pergusinami. Au dia arong akan nalobi hurang di pakateon nami hami si sada suton terlumubi ma gelengi damangon. Elu ma jo tu siluan na torop asa unang arong be na sukun ado na masa. Elu damang ma tu situan na torop. Mauliate ma nunga ho besong delian na tolu di siguar na isule. Jadi ope dalam nami marsob batu de bata bay damang mazolo godang mula-mula. Lima musim asal songot delian. Pai majo amang kodang sobai asa mersoba ami tu amat terebata suang songoni nak tujuan natorok. Dapat to dama. Ma namalo nami asa marsiasara jo hamido akayana kokon aido tikina ala nunga reading sude marhali yang pinoperida mangon jadi marsiaturan majohita kaito pauduramu saotik asa tazalo godang liat asa mangalia jo anak nami patuduhon las nirwana rato damangon songoni majo sa niata nami jadi tu amu namalo nami baik kamu magodang liat asa mangaliat nauli mangiliat nadingga kami dibuka seperti kianon asal asro nami favorato damang nang sormatun baik damang ma godang liat.
Lempar ke depan. Jadi mula tema di baga seperti kianon ala nunga marliat kita sampai 3 hari. Songon hatani nama dua nama dok siang dia ma marlia agabio do amoraon terlumobi bisu do dos miroa. Molo nunggat tapangido bisu do dos miroa marlia nama anon. Nasa pasu-pasu nama ragam lianon itu ata. Dia muganu pino pareda mangon. Jadi ope molo damangon naung gabe do. Marana marboru jadi ope upasa tami maso pertikianon terlumubi ma tu boru nami upasa tami pertikianon boru Denang pesoni di hamuna akau ulah nami salhuna alana hami la berliat maju hami sahali maju hami berliat jadi amang pergo si alana hami mulai ham sunari berliat akaboruna do berena do ibe berena narong diso. Bay maco godang lihat dia di.
Ditangyang nami itu hari-hari niya mengikuti. Ang dia boy ubal kasi ano patupaw niya kapargalingon nami. Meredupok kami akahula-hulaw. Di sialani akamang asago na uligo na ringgan. Di sialani ready maamo asaro kami manabi-nabi. Ilo tadda na nagabi nyon amang ano maulate ma. Be pergelengon nami. Ang dia sabi na uli, sabi na rin ganon, dia kapamoron namin. Badamang ma, namalo nami, gondang sabi-sabi. tio binay matu panuhatan bedamang masih tio las padomu matu hasahatan. Anggur pangeribuan. Nadohok do turut berduka cita atas peninggalan ni tulangom. Olan oti do si dohono nami tuhamuna. Dusma rohamuna dung dipudian ni tulangom. Asa dapat mana di ludua Jepang na jenala hamuna.
Saya tibu matarapun hamuna. So nahatan yupa sa dono hono nami binangani si hoping yukan ni tarabunga. Tu sangkar mapori tu lubang masa tua. Ora semah hamu merdalan-dalan, mangomo hamu martiga-tiga, gabe ma nanulani pangungula. Tuhami do todong amion. Baik kamu majo godang na opartusi. Ngonidot boru bere ibe bere suang sonidot donga tumunami markasi mamora boru bere ibe bere asa-asa dimasuk kita akaparasi duli inang sorry pada Donga tubuh nami boda suh bolon. Roh kami di parsaur batuaun di bapaton. Donga tubuhmu marga manurung. Tak pola bola ton nami si poli-poli di tasalhutna. Mangihu muse dohot donga tubuh tas si mamora. Rap dohot manurung boru bere ibe bere. Sosoninang donga tubuh ta si mamora rap dohot boru bere ibe bere. Do boru batua raja siaturi do raja tampunan. Sali masuk habis sudah salutna amang berasut nami. Jadi di parsar batuan ni bapat tahun. Nakaningan nunga sahat poda nauli poda denggian set opung ta tulang ta sibe saput bolon siapa saput tu bapat tahun doh siapehan sampai tua tu omak tahun iba pio pamu. Asa totong tarida sadaroha. Udah di jolman non. Dia doda akabar gaman nurungan dan dipodaya kanak nai. Posro nami akanggi akabapan udah buru nabi salhutna. Hasada unima tahalason. Puda nabi dah. Tuh panjando hodo bapa uluhun aka anggi botome. Kepada asa sada totong roha. Irutusi. Ada kubak kami. So gogo di nahula kami. Perbuai di tangan nami. Pengganti keras bunga nami sadokat tubum marga manurung marus pol-poli dah pasata kulit sima warah tahun kan nangake ido tuk susadia pe anggi raja dokat tubu halas sekamu mai sangga patutu tuding ganda pakai muna lam tu sadana hita salhut na marga manurung dua tahun si titi basapa hodala serumah gotik susadia dabuh lek kami ganti keras bunga di partoton di bapaton asira tuan gurang mari hita na pinasuna. Saudari pida tapal lima maju semamora. Tuba urutan tu. Dono nami martanya kami tutu hatta. Asanggia dile de batadi hamu hasadaun ni roha. Tiura kapasarya muna katutikan raut dele tua anak nabisu. Jadi merhite tang yang nami. Sanggia ma disapa di bata pasu-pasu yang silonon tu hamuna. Asa duat dia waramuna. Ape me di persebubu dele abing mo di bing nami. Jadi hamat tang yang tutu hatta. Anggia ma basa tu hatta. Saya tu tonggina ma di hamu pasaria song de tobu. Tua simna do de sira. Anggia ma bertada song dulu pasu-pasu nang siram muna sana mate wata. Bertada song dulu marhapi song napuran. Jala merjungtunga masong bau akatu kirau. Saya tu ma di pino pernya bangun. Anak si bulang-bulang abor sape-sapean. Di jolo sian, di puri sepeteon, di tonga-tonga sarungguan. Om matang yang nami donga tubuh muna marga simamora. Jadi marhite las nurhai. Kami siat donga tubuh muna anggi doli muna marga simamora. Huwa kami do song ringgi sido suara. Oti seria na huwa kami sotung manarita bada dokter di muna. Oti si tonggi-tonggi kurang si butong-butong. Oti seria na huwa kami amat tari batama nama masu-masu. Song ni masih dono nami akatu anak niba dohot abang niba salukna do akang. Maulate maritata maulate mang kita salukna. Tada hata dang mungkin dos hata nami dohot anak kami. Jadi malaysia kami boru ni mandorong ba
dihamu hula-hula nami terlumobi hasu hutub bolon rodo hami boromuna ma ala nunga parbot dengki na dua-duaon. Jadi kami pe termasuk boromuna, termasuk turut berduka cita do di hama modengki amongon. Jala disok kami ngareding nungain aka parboromuna. Jadi adong do huwak kami dison ima ringki situ suara. Jadi odo sidohonon nami tu hamuna hula-hula nami. Molo dina paborhat na dua-dua godang do si pikiran. Jadi molo siak kami, molo pasu-pasu do si jalo pasu-pasu do kami siak kamu karaja nami. Jadi molo do suruh hamu. Saluhukna sana keningan ngahu bege mulai natwari di parmodengin na dua-dua. Do suruh hamu. Holani do terus. Jadi molo sidohonon nami tu hamuna. Ima pa husor-husor hamu di bagasar rohamuna. Ima akka hatani hula-hula. Do saluhutna situan na torob. Holani pe di pa husor-husor hamuna. Ngabui dos rohamuna. Jadi di sono buat kami ringgi situ suara. Baik kamu mau tudalanna. Unang alani, unang sudat pulung nak sakok jadi palia. Baunang sudah nami ala si benon nami ni sodia. Tar songonat dope naboi tar patu kami. Botima sian boromuna. Ila banyak kadongan. Masa tahu mah tu akanakmu dok borumu. Masa hatu am sila sila nami wa pagati keras bunga. Kami tu baru suton nami. Bedamang ma godara suatu si. Sama nurung betul ini ya. Nami di sopa dalana bersisibak kami na markatu saluna hingga diigil na katubuta dahil benda mga godana sa matusi asa bersisibak kami saluna o kejadian ini nakar kebuku solusi mulai Tuhan.
te maditang salutna. Boru bere do ibere nami salutna pada poton do katunay baru sebulon. Asa tidak man na molatio binatu panahatan. Berdama ko na sentitio las paduma tu hasahatan. Iya. Jadi, dia buat kabuin ayo. Tuan di boru, simba tuan di boru. Simba tuan di boru nami. Rohami, narohami bersabot ni roha di berlaw ni pohon. Jadi molo tung pesong konon haroro nami, las maroha muna, mole ate ma. Gabi, mau lihat Mang Buru. Jadi mau lihat tema di Tuhan, di Dikyon, di Bartuaon, ni Natuatuaon, tulang nameon, ison rodo hami, yan si Batuan Iboru, silaban. Iman atong dohot turut berduka cita. Bolo hami yan sa si Batuan Iboru, si jalo ka hatapuda, ka pasu-pasu do. Alay totong do di Dikyon dohon nami, tu jaluh na lain nami. Asa anggiat totong marpos ni roha mu tuduhani. Asa totong dilihat Tuhani hati urun ni roha do pikiran terlubumi ma di napaborohaton na 2 tahun. Itabani siyan hami somon si Batuan Iboru jala inang Eson kita namardong at tubu bolo tumpe songonon di haroro nami las maroha muna. Itabani nabui songon natarpo tu pahami, songon turut berduka cita nami, laho manukol lukoli, hamu pun hanya siuton, siang dia mapakai muna tu nadinggan. Iya, matutu Mang Buru. Jadi langsung mah. Pero hamu mah musik na Mang Buru. Dapolan, nope masih jalangan. Oh iyo, gabi jala horas. Jadi boleh tumpe songon indabu tarpatu panami, songon sikak ni karang bunga nami. Asal nurut di nama Tuhan nama dokon asa balitang menabagabi itu modalos kedua. Ari muna do gabi asal maulo hamu mars luan. Matutu. Masih jalan kami to tu benar seuton pakau majo godang na gerak-gerak. Tulang situ morang si besabut. Di besak tikyon raja nami. Asa Roma hamu tutongani alaman nami. Asa tong pasat tamu aka narikot tu pargeleng munat ima tu hami di besak tikyon.
parsa nami tu bogunya lamamon amang boru nakin nunga hubasa hatami be emena merludu. Taringo temena merludu do honon nami do sayang dia madihamu ludu akahagabion dudu nang hamuraun. Kabani hubak kami do muse para buipir asa do honon nami ma pir main na poki baul-baul patalongan pir matot di musaluna na konami saya luju-luju ma nang akapangomoan. Jadi di sotu tu nunga sahab behami tulang marga situ orang rap dohot opungmu tulang nami marga situ urus. Tuk sahat kami tu bawunya lama mon toktong do lasidu torohan nami. Ala hoberek kami minardo buhimu lau majakon haroro nami. Maulate makalai mulate ma akaito. Alai si dohonon nami nakin nung hurok ngobasa hatami benyan hatapuda tu hamua kaya napon nami. Alai nagabi si dohonon nami odik nai nama. Sadama hamua kalayak kaito. Hanya dengan persatuan pasti melahirkan kekuatan. Dulu HP lai dohot kamu itu. Buru suruh hatta buru gargarok tai gai bidus. Jadi haja daudi makalayak kaito dah. Imana gabi si dohonon nami. Dari tabani nakin nungwa huguari hambi menakin di tonga-tonga ibagas taring waktu si kasahaton nami. Alai radema hamu asa hutak kasih hami musai nagabe si pasahaton nami di pugun ya lamot tu hamu yang akon nami. Aset turboi hamu masih aturan ate. Onom tubuni amang boru namion. Risma hamu sadabe opat anak dua boru. Itor maru udur mahamuan non. Tor marsiatu sana no kita tahu nung malu jauhan no tulang ta. Onom opa bawa dua boru. Dan pola na marsiasara kita marsiatu sama. Asa mar pasang-pasangan kita non. Asa unang luja ka tulang tay. Sapor hatta milau pasato silasnya rohanami tu enak kon namion. Asa bedang magodang muluwo ya mang. Baik kamu ma arba biju bah. Gabe. Hidup. Kapar huria do hita. Thank you.
nami ngahurok kon di jauh na tuari. Terus kami sa katanumpasa na madok. Marasa rin na bidong suit dituruni hari arah. Dan nahinahulit ni kami marga Situmorang. Si ganon ni tangan nami daw nasusah dia. Ala ilos ala nima, akalae, aka ito, aka mangburu na buru. Doon nami daw mangilig kamu. Asa titinda na natin opa, golang-golang guna. Tuksong ni penatarpato pahami tulang marga Situmorang. Horas dalagabi mahamu pinasuna. Matutu. Jadi iro na gabi si dohonon nami. Bona, manang bona tulang. Wah, kamang burula isom mahami to. Maulate tulang kasasali mga lusi amin niya dia muna sa na ula-ula namin Situmorang. Sarasara mataban. Maulate, maulate. Jadi las para dihamu matong tulunay ulos parumain. Jadi hita na Parjolo siya bona tulang ate. Pasahat to ulos mahami ta na konamyon. Bedama makodang na muluboy adong di son hubuan Tuhan. ya. So kasahatan ni siya bona tulang Situmorang. Maulate kalay tulang. nami. Olo, Nabunanyari. mahamu. Naksudi mahamu do siya mo sada. Jadi ala se bonaniari namon. Tabereng opung tanon na mga lepasu-pasu ala na bonaniari mo. Opung tanama molo tarak geleng dihita. Atong sian gelengi baba udap ku salu na rohamu tuson nuk sada mahamu. Nada pe sada halak senutusan. Berarti mah ala nang rade do hami tulang bonaniari rade nang iya kon nami law pasahaton nami masilas sirohan nami. Amang permusik nami. Badamo godang nahu partusi meluboy. Edena manurtur mahula-hula itahin. Oke. Siap. Jo muna tu kami tulang bau sitorus. Langsung mangi tu sidok kamang baru. Langsung dohu wak kami nakin imasongon emen amar ludu. Martang-tangyak kita. Ang giya matutu manupa amat tadi bata marludu matong diang makapang dewan. Marludu nang akapar horasan. Langsung mangi tu siak kamang baru. Langsung gorakin dihutiak kana tulang menaon imasong parbuah bir. Asa dohoron na imasong katan da tua-tua nama dok. Bir matong poki, baul-baul matong akada pasamuan. Bir matok to di muna, luju-luju matong nang akadala ni panamotan. Amang baru, sesuai nata-hata na tuari di Maria Raja Martonggo Raja. Ia ulus nalau si pahaton nami toluma. Maulate tulang. Dilalaro aku dia nang baru bahama mengatur horate. Maulate, kusa tuang kikon. Ada nang pasa ulus na mahami tu anak kon nami bedam macokodang na opartusi.
soinak tuha mo na kamang buro namin marga manurung. Dang alago nang ipuli, iya gogong ogong panggora. Dang alago nang hinauli, ada sudah kita marlas di roa. Molo tumpe tangan, marsob pasak puluh jari-jari. Pasak pun sadau marsi bajuju. Banema jala ias marohani rajai, majalo di haroro nami. Hami pa hupu muna. Doto, nupasa tiki, tudo katubuko. Tak jalo makodang ka. Babe, aja di songo ni mak, dia muna malo nami. Di besak tikyo ni lau barok mami lau maroba-roba. Tulang. Hula-hula nami situ morang, satu bonanyari situ morang, do tulang nami situ terus. Bedang mama godang sobay. Sidung acara siya kami tulang marga situ morang rabat tulang kami marga situ urus asa nuaek pe amang padde nami gabe tinahui na wal kiyo binat tupanguhatan bedang mang masitu hilas padumula mang manang tuhasahatan. Asa bok kamu tu son terus nami. Tikyon tulang nami nabi tu bulu. Laos mangi umat tulang nami tulang rorobot butar-butar. Roma muraja nami. Ngaboy dibuat kami panomon-nomon na. Alam nami butar-butar. Beda mang ma godang na obar tu si.
Di hamuna amang buru nami keluarga besar marga manurung. Gabi tulang. Ison rohami hula-hula muna nabi tu bulu. Dohot tulang nami mengihut putar-putar. Iman mengadu tiga kebubu muna. Diulot tersadarion dulu persarumatuan ni lain namion. Jalur itu siang baru adong do dihutiak kena tulangmu. Eme naulu marlutu. Dan nami mangido atwa matta bata. Anggia matong dipudian nilai namion. Marlutu di hamuna aka hasangapun. Marlutu nang hagabian. Matutu Suang songoni. Tohot parbuepir. Parbue seribu-ribu. Otik indah si butong. Otik indah si todi budong si butong-butong. Tuk songoni pe parbuepir nda budi pasat tami aka mang boru. Songon hatani nama tua. Asa pirmanen na pokki bahul-bahul pasalonga. Pirma to din hamuna saluhu na pinopar nilay namion. Luju-luju matong dalan niya. Matutu tulang na basa. Akuk niya mang boru. Ilas ni rohan nami dalan nami mangido tua mata na mertua de bata. Adong dohuwak kami. Ulos si torok rapu. Ulos na gajang. Giya matong mamita mamaswa mata na mertua de bata. Gajang barita gabi, gajang barita horas. Dipinopar niya kalay namion. Tua kaari na mangido. Ia tersingot di hasatan diulus. Nala si pacahaton nami. Gabi tulang. Onom ma pinopar rilay namion. Opat anakna, 2 boruna, risma nasida selebi. Jadi asa taturun ono termasuk mahiat sok ya to. Ala neng pasahat ulus mahami itu ya nakon nami. Asa paborhat mahami marhite uning-uning ami. Gabe tulang gabe. Lehe mabay nama. Gabe. putar-putar. Ala tong dohamian nong yan hula-hula na maramarang gawang baru. Si kalian tadi soni pasahat tami ulus nami sian hula-hula na maramarang gi. Gabe tulang. Sian hula-hula na maranggi nak putar-putar ate. Asa si kalian masuk ate. Gabe tulang gabe. Koraon tulang ima. Hiba tiki. Gabe ono mate. Gabe. Jadi son kami tulang rorobo putar-putar songon atau tonggo raja na udari tulu ulus pasaton nami. Gabe tulang. Sada mai tu anak ni ang guru nami nang jumulo. Termasuk kita dah masuk.
Salah. Terus sama tulang. Sada tu boruna. Buru itu nami. Dos ramu nada. Persagoma. Sada nai pasagoma tu pohopu. Tubahopu. Si anak dosa bor. Ulo si torok rabu nabi non namion. Las marohamu majalo. Si balas todi munamon. Ang baru. Jadi songon hatani pasarohon nami. Balga batu ni rumah. Balgar batu ni sopo. Nunga gabi ang buru namin ng jumulo sa rumah doon. Ugabi ang mahang paparana ng poso. Matututulang. Orang-orang pak. Dalam mah pedang na itu lah. Abang para musik kami. Oh. Asa di pasat kami ulos na torok rabon. Paima pa. Nahubar na siya ni. Nahubar to si. Musik. Jatuh matulang. Jatuh. Jadi ison kami abuan ulos si torok rabu. Pengondalan nami pas ato paso-paso tu pargelingon nami ison. Ho men na tutu panuduan di pulungan. Ho mahamu paparan yang baru namion. Di Tuhan jala hot masih haholongan. Matututulang. Jadi permusik nami bae magodang na. Musik. Ison rodo hami sian komparan ni obu marul saluhuna. Di haroro nami nado hami turut berduga sita. Ima di siala permodeng di Bapak Udon. Alani di hamuna saluhuna. Bolo sonsian hami tak boleh gajang berpasaton nami. Olon sotit nama sepasaton nami tuamu. Bolo jol maninna di jolo do berengon hindaulina. Alai wala songonon nok sormatua di pudido berengon hindaulina. Maksud mana tujuan di si? Bolo di purian ni natuaton. Pas ada hamu marohamu, dos marohamu. Ido hindaulina. Jalo hamu pasu-pasu satuani. Asa didongani hamuna laho mangulau nulamuna terlumu ma. Dipegasa pertikion de pasahaton baba udah tu ngala persokin ani. Jadi tabani di hamuna saluna akapara. Di haroro nami arang doh patu pahami di son. Songon na mangurupi hamuna. Alai bolo tumpe songon dia na bu terpasat tami. Sian hami pinopar ni upu maruluk. Las maru hamuna suang songon mana perton demuna. Asa songon hatan nama tu nama dokon. Asa bago ina nama harto dulu doang guna berubian. Bahor sagun nang nama jalo basongon ni mahami atong. Aka abang guna mangale songon ni majo sanari. Amang permusin nami. Bama gondang naso pasat tami na hokbar. Apra nami. Dapoton halo na.
Kami marsoba Tuhan muna marpangidua kami asa songon narindik kamu hutadahami ya katulang ngami dok na tulang ngami suang songni nang pariban ni dai nangon ulalahami nian masih paturea barisan na mazolo ita asa rohami patadau diri nami Tuhan muna berhite holong roha nami di bekas setang yangmu songni mazolo sa niata nami Tuhan muna katulang nami do akapariban nami juga seperti kianon. Setabi menebak ngabui benuai barisan disi. Kami tu razai bayi mazo godang naho partusi. Asa itu na bol di sumur gajang bol di botta. Dihamuna saluhuna pinopper le namion. Saluhuna matok kamu si gajang umur. Hugut si torok pinopper. Matutulang. Asa binangan si obing man na binokka ni purbatua. Tusangkar mapori tulubang manang satua. Sinur makanak pinaham muna gabi nang naniula muna. Mangomo mangamot ng kabar tiga-tiga. Ini manang. Matutulang. Asa sahat masulu sahat matubotian ni 300 toho di rondang bulan. Nung sahat kupasa tami kasilohas ni rohanami. Tuhamuna sa luhun na pinoperi lain namin ng sormatu. Sa sahat mahito sa luhun na liling mangulu. Sahat matupang gabian. Totong mahita di ramo di Tuhan. Matutulang. Amang pada nami. Ada orang kursi. Itulah ase korok kami jo songon perlebaran. Dia mu alam mo masih kok katulon nami. Asa tinahon na multiyo bina itu panguhatan. Panginggan ni Boras. Baik masih tiyo na ilas paduma tu hasahatan. Asa tahu ko kami tulu hal. Jadi ala nang jumpang tiki permanganon.